Rasakan kau. Kau. Apa kan? Lihat aja tuh si Suto. Jaka, iya. Tolongin Bang Faruk yang dipukulin anak buahnya Juragan Ayu. Hah? Ayo. Ya. Perkembangannya, laporkan pada saya. Licinnya dulu. Nih, awas kalau kamu bohong. Enggak lagi, boleh, Juragan. Oh, mantap. Pantau terus perkembangannya. Ya, Juragan. Mantap. Aman nggak kalau mandi di sini? Juragan lo yang rese. Emang dia kenapa? Hah? Juragan lu bangsat. Juragan lu bangsat. Juragan lu bangsat. Kenapa bangsat? Hah? Juragan lo udah ngebunuh ayah gua.